random Sprunky videos lately, but I'm gonna be roasting like the roaster, like what a music. Shut the hell up! 你仔细玩，我可以帮你空手。我的是但是拿不了。我姐姐不在了。 Still. 有可以。我手空出来给我一个。啊！我要两点手。快！因为我的。 Yeah, she's cooked. That's it, bro. We're not only doing that one, we're doing literally every one of the food. 我操！这边谁的水呢？不是，我只是想保护好你，不想再让你面对父母和现实的真相。真的想保护好我。玩就不要对我很大。姐姐，你看到你要按下进来。那我要玩，我不要跟你。 Alright, that's some dumb shit on there. I'll be looking at every video and roasting each one of them. 别在下面玩这里的呢。你会不会怕猫？不要看我的 password。没给你们都不能够看。哎，你听。 Hey, I wanna like roast this random person. Thanks. 啊，手干子，你要吗？ Yeah. 我要。我看，我没有看，我只是玩在 PC Yes, I want. Okay. Incorrect password enter. I literally put the password. Let me try again. 我是彻彻底底的错考，别看清，哎，不要看。好心灵啊！这是双考。 OK， 这边还要挤在一起。 OK， 我脱掉了。我以为都想靠自己出来，这是很可惜。玩的话也是。难道我真的为你机会？给我一个。OK。 I'm probably gonna get banned on YouTube. But I don't care. 姐姐，你会不会套好玩？姐姐，我想要火色。拿手捏。要吗？对你。啥你会跟我？听当街追老人行骗，那人也太不知羞耻了。你帮我记可以啊，有神兵天降，我好服了。 She's gonna so try and cook my YouTube channel, but I have no care for 傻样真的 for 是 her. 简单。若是我们科学家的真 But bro, why do you? Oh my gosh, 20K likes! I'm protesting against this channel. 视频， 20,000 subscribers. I'm protesting against this. 要养不要这个养？我还是想跟娃子点它。 Let me try and think of something. 我又赢了，打奖，玩玩，怎么玩都输。还有， Wait. 得你就喝了。 Oh wait, I just thought of something insane. 徽州头牌乐器，弹错了音，都浑然不知吗？奴家参看天上的美人纸鸢，一时不留神，还望贵人见谅。这些个小破纸鸢都能看出了神。痛感。把我的纸鸢拿来，能不能看？给你们看什么叫遮天蔽日。好，好。 OK，这是太好了，真是幸运了！我从来没有见过这么大的纸鸢。是吧？
羽毛是真的吗？你看，三郎，你们有家室的人跟我们争娘不亲，这怕没意思了。不是，行，正好我挺累的。哎，放，哎，昨儿陪你打马球，胳膊都是酸的，你自己的后方自己放。别啰嗦了，免得你今天又说三道四。哎，我这凤凰纸鸢，这整整过了2个月了。这下好了，都在蒋府地界，派人捡回来便是。I just love to hate on this channel. 如今院落打理了，准度。不是。Right, pause. And now we find. 如此铺张浪费。这是真羽毛，都是从我胳膊中拔出来的呀。哦，随之叫人进屋藏娇了，那我可以看。你家铁心就在这儿，我来藏娇一下。再说，它是有门栓的，不能随便。Yeah, she better be getting sent to hell. Dislike. 昨儿打马就刚有的，还不来下车的。你昨天晚上这么忙，头一次带人一下，我不得看看是何方神圣。哎，这，我撑你真的。别我说，我就告诉你，注意啊，注意啊！抓住了啊！Okay. So like Raisin Mortal. That's enough for roasting when the music plays. If you want to see another series of this, subscribe. If I hit 20K subscribers, I will protest against this channel.